And I see from the underground I'm saying mwana wankazi ukankonda bafunge kunsina khuri name kunzisa uruma nkonda, and that's what I'm doing right here. Cause I just love this when you feel me. Let me talk to them. Yeah, let me get them. Mawa iwe ndi judgment day ndili kutsogolo kwa iwe nzele Yesu natekusa mafuso ndinapanga chani ndi moyo wanga ine choyamba ndimu yankha Yesu kuti ndinakukonda ndi mtima wonse mwakuti ngati pali mkazi amene ndima mkonda kwa basi si wina koma ndiwe basi ndipo nthawi yomweyo Yesu akadzati Yesu niko olasi unachita bwino kwa basi lowa mubalata iso ndizakusa fuso koda tati mkazi wanga inu zamthela kwanji musa iwale kusala masala limodzi umwamba zafuna tapita limodzi zampemba Yesu oti ndiwe uweka zampemba Yesu oti ndiwe uweka zampemba Yesu oti ndiwe uweka wait ndima kuko ndipo ndima kuko ndipo ndima kuko ndipo boy ndima kuko ndipo ndima kuko ndipo ndima kuko ndipo ndima kuko ndipo boy ndima kuko ndipo. Nothing for us without us. Itaona jita ndira mkrista chacha kwela tabwela pakuti ndikufuna ineyo ntakufotozela zamene ineyo ndima kukondela pakuti ndima kukonda ngati anthu akumango chimene amakondela kudya nsomba ndima kukonda ngati anthu akuliwonde mmene amakondela basi yofaya nsomba ndima kukonda ngati lomwe mmene amakondela kudya kalongonda mwine mfuko chake ine ndima kulondalonda pakuti sindingathe kukhala ine wopanda iweyo tu mkazi wanga ndakuuza kale kuti chifukwa chake iwe si chifukwa china koma chifukwa chakuti ndima kukonda zampemba Yesu oti ndiwe uweka zampemba Yesu oti ndiwe uweka zampemba Yesu oti ndiwe uweka wait